Oh, you think? See? Okay. I'm going to speak in English. Ta bai papia na ingles. Because I mostly of the message is made in English. Pasobra gran parti di e mensahe ta traha na ingles. So I hope that everyone will understand. Pues nos ta spera ku tur hende ta bai komprendé. Amen. Because God have his translator here that everyone can understand the word of God. And if I forget a word, I know for sure that somebody will help me. Yes. Si mi lubidá un palabra, mi sa ku boso lo yuda mi. It's a privilege to be with you all today. Ta un privilegio pa ta ku boso awe mainta. That we, under the guidance of the Holy Spirit, that we can study the Word of God. Ku bou di guiansa di e Spiritu Santu nos por studia e Palabra di nos Dios. Which is very important for this time. Kual ta hopi importante pa nos tempu. Um, I will start with a testimony. Mi ta kuminsá ku un testimonio. I'm very thankful to God um, for God to answer my prayer. Mi ta masha agradesido na Dios ku el a skucha mi orashon. Because my uncle died. Pasobra mi tio a fayesé. But he said I prayed to, to God and asked God for if we have to come down in Curacao. Sobra el a hasi orashon na Dios i el a bisa, Si nos tin ku bini abou na Kòrsou. I beg God to help us. Mi ta roga Dios pa e yuda nos. And to find a way that I can come to any home church. I ku nos por haña un manera di yega na kualkier home church. That I can spread the message. Ku mi por spread e mensahe tambe. For this time. Pa e tempu aki. So I pray about it. Pues, nos hasi orashon riba dje. And God answer my prayer. I Dios a kontestá su orashon. Aleluya. But there's another request I ask God. Pero tin algu mas ku mi ta pidi Dios. But I have to see if he will, if it is his will that he will fulfill it. Pero mi ke sa. I'm just waiting on God. Mi ta djis sperando riba Dios. Yes, with patience. Ku pasenshi. But God is good. Pero Dios ta bon. I know he will answer. Mi sa ku e ta bai kontestá. So it's a privilege to be with you all today here. Pues ta un privilegio pa mi pa ta huntu ku bosnan awe mainta. My father is sick. Mi tata ta malu. I know that you have been praying for him. Nos sa ku bosnan a bini ta hasi orashon p'e. Sister Sotis tell me. Mi a bisa e ruman ku nos lo hasi orashon pa su papa. And I'm very thankful to you all. I mi ta hopi agradesido He's doing now much better. Awor ta bai tiki mas mihó. But we have something still to do. Pero ainda tin algu ku mester sosodé p'e. But it's very, very um, important to know that his mind is his mind is um, getting old. I ta hopi importante pa nos sa ku su mente ta birando grandi. And he's suffering like a case of like Alzheimer's. I. And that's what the doctors told us about that. I ta esei e dòkternan a bisa nos di And many more things. I hopi kosnan mas. But talking about the mind. Pero papiando di e mente. The mind is very important. Mente di hende ta hopi importante. Because without the mind. Pasobra sin mente. The whole body cannot function. Henter e kurpa no por funshoná. So that's why God is telling us protect our minds. Ta p'esei Dios ta bisa nos protehá boso mentenan. As we start today, we start with a little bit, a little piece of health message. Awe, mientras nos ta bai kuminsá, nos ta kuminsá ku un parti chikitu di e mensahe Reforma Pro Salud. The Word of God says. E Palabra di Dios ta bisa. Because of time I put all the scrip. Tempu mi ta pone skrituranan riba mi telefòn di manera ku nos por sigui. That you may not think, oh, he's not opening the Bible. Pa bo no kere ku un ta pasobra mi no ta habri e Beibel, nan ta riba su telefòn. The research have been done, Bible and Spirit of Prophecies. E e investigashon a wòrdu hasí, Beibel i Spiritu Profesia. And when we are finished, if you want me to pass it to you on your app. Anto ora nos terminá, si bo ke pa nos pasa e estudio pa abo riba bo app. I will do it. Nos ta sigui. Then you can pass it on. Pero bo por sigui pa mi. Yes, we use the the media to spread the word. Nos ta usa e media pa plama e palabra. Because just now we can't use it no more. Pasobra djis aki nos no por us'é mas. Yes, so we start by saying that um the preaching is always Bible and spirit of prophecies. Nos ke sali bisando ku e predikamentu semper ta Beibel i spiritu di profesia. Isaiah 8 verse 20. Isaías ocho versíkulo 20. Can you look it up? Someone can read it for me because I'm Okay, we have a interactive. reader here, Sister. Yes. Uh, our dear sister. You can read it in Papiamento too. Elizabeth, yes. Isaías ocho 20. Sometimes you will be asking to read a scripture. Sí, de bes en kuando nos ta bai prediká. That's why you have your Bible. Ta p'esei bo tin. Isaiah 8 verse 20 says. Isaías ocho 20 ta bisa nos. Bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabranan aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Amen. Give it to your sister. E ta bisa, Bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabranan aki, ta pasobra no tin lus den nan. To the law and to the testimony. Na e lei i e testimonio. If I don't preach according to Bible and spirit of prophecies. Si mi no ta prediká di akuerdo ku Beibel i spiritu di profesia. There is no truth in me. No tin bèrdat den mi. And you shouldn't be listening to me. Anto bo mester skucha mi tampoko. Right? Bèrdat? That's what the Bible says. Esei e Beibel ta bisa. Yes? So don't be afraid to say amen because the Bible said so. Pues no tin miedu di bisa amen, pasobra Beibel ta bisa esei. Amen. Amen. Praise the Lord. Gloria Now. na Dios. Past, present and future. Pasado, If you don't know the past, Si bo no sa e pasado, you will not know the present. bo no ta bai sa e presente. If you don't do research about the past and the present, Si bo no hasi investigashon enkuanto pasado i presente, you will not know about the future. lo bo no sa nada di futuro. Very, very important. Hopi importante. So that's why we go back in history. Ta p'esei nos ta bai bèk den To know what historia is present pa nos sa kiko ta and to presente know what is the future. i pa nos sa kiko ta futuro. Yes, so Unu, versíkulo nuebe ta bisa. The thing that had been, it is that which shall be, and that which is done is that which shall be done, and there is no new thing under the sun. Sí, Eclesiastés unu nuebe, un momento, sna brother, nos ta puer. Eclesiastés unu nuebe, tin un persona ku tine na man kaba ku por lesa pa nos? For the sake of time. Ta e loke lo ta, i loke a wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí. Asina no tin nada nobo bou di sol. Amen. Amen. So the thing that had been. Pues e loke a trobe. And that which is done is that which shall be done. I loke a sosodé kaba ta loke ta bai. In the past has been done in the past will repeat again. History will repeat itself. Mei loke a pasa den pasado ta bai sosodé den presente, ku otro palabra, pasa. So if we want to know what is going to happen. Pues si nos ke sa kiko ta bai pasa. Before it's happen. Promé ku ta pasa. We got to study the past. Nos tin ku studia pasado. The same war which is which was in heaven. E mesun guera ku ta tin den shelu. Is the same war on earth. Ta e mesun guera ku tin riba tera. And if we know what happened in heaven. I nos sa kiko, si nos sa kiko ta pasa den shelu. We can be prepared to know what happened on earth. Nos por ta prepará pa sabi kiko ta pasando And riba tera. prepare ourselves for the future. I prepará nos mes tambe pa e futuro. Very important. Importante. Mind control the whole man. Mente ta kontrolá henter persona. Let's get a little piece of the health message. Ban un tiki den e mensahe Reforma Pro Salud. The mind control the whole man. E mente ta kontrolá henter e hende. I can sit, you can want to see with me? Ok, no problem. Yes, so I can sit right side of you. And you can see with me. Yes. Don't worry, we'll improve. Yes. Yes. All our actions. Tur nos akshonnan. Good or bad. Bon i malu. Yes. Yes. All our actions. Tur nos akshonnan. Good or bad. Bon òf malu. Have their source in the mind. Tin nan fuente den e mente. We really understand that? Nos ta komprendé esei realmente? All our actions, I repeat it. Akshonnan, mi ta ripití. Good or bad. Bon òf malu. Have the source in the mind. It starts here, in the frontal lobe. Tin nan fuente, nan kuminsamentu den e mente, ei ta kuminsá. That's why we got to protect the mind. P'esei nos mester protehá e mente. Because it is a battle for the mind. Pasobra e bataya ta pa e mente. The one who controls the mind. Esun ku kontrolá e mente. Controls the body. Ta kontrolá e body. Controls your whole life. E ta kontrolá henter bo bida. There's only two powers. Tin solamente dos poder. Jesus. Jesus. And Satan. I Satanas. Satanas. Which one is controlling your mind? Kua di nan ta kontrolá bo mente? That's what something to think about. Esei ta un kos pa bo pensa All your riba. action shows Tur bo akshonnan ta if it mustra is Jesus si ta Hesus or Satan òf ta Satanas which control your mind. kontrolando bo mente. It is the mind that worship God Ta e mente ta adorá Dios. and allies us to heavenly beings. I e ta konektá nos ku sernan selestial. With what you worship God Ku loke bo ta adorá Dios is with your mind. ta ku bo mente. Yes, and the mind I e mente, align us i e mente ta konektá with the nos heavenly ku beings. e sernan selestial. The mind. E mente. Very, very important. Hopi All importante. the physical organs are the servants of the mind. Órganonan físiko ta sirbi e mente. Your lungs, Bo longa, your heart, bo your korazon, kidneys, bo your nirnan, livers, bo your hígado, bones, bo huesunan, all is connected to the mind. tur ta ku bo mente. So if the mind is defect, Si e mente ta taya, nothing will work. nada no ta bai bon. So the mind is very important. E mente ta hopi importante. And the nerves are the messengers that transmit its order to every part of the body. I e nervionan ta e mensaheronan ku ta mens ku ta transmití e òrdennan na kada parti di e kurpa. Guiding the motions of the living machinery. Asina ki nan ta guia tur e movementonan di e makinaria viviente. The harmonious actions of all the parts. E akshon harmonioso di tur e partinan aki, Brain, brain, serebro, bones, huesu, muscles, músculo, is necessary ta nesesario. to the full and healthful development of entire human organism. Pa e kompleto i desaroyo saludabel di henter e organismo humano. So we have to attend to the eight health laws. Pues nos tin ku atendé ku e ocho leinan di salud. To keep the mind functioning. Pa tene e mente Because if the mind is not functioning, Pues in si e trouble. mente no ta funshoná, bo ta problema. We can't even understand the word of God. Ni sikiera bo por komprendé palabra di Dios yori. That's why Alzheimer's P'esei Alzheimer's and that next disease, the next one is um, i otro ta, that otro you forget? malesa. De dementia, Demensia. yes, is very, very dangerous. Ta hopi peligroso. So it disturbs us from connecting with Jesus. Paso e e malesanan aki ta stroba nos di konektá It ku attacks Cristo. the mind. E ta ataká e mente. So we have to P'esei nos mester attend to the eight health laws. atendé ocho leinan di salú. Satan don't want us to attend to the eight health laws. Satanas no ke pa nos hasi kos ei. That's why you get boosters and vaccines, antibiotics. Ta p'esei bo ta haña tur e booster ku e vakunanan di Babilonia and what not. We eat all kind of things. Nos ta kome tur sorti kos. Raw meat. Porko, karni. We drink energy drink, cola. Nos ta bebe bebidanan di energia, cola. All kind of things. Tur sorti kos. Which destroys the brain. Ku ta destruí e mente. Satan attacks the brain. Satanas ta ataká e mente. Because he know the frontal lobe, if he destroys it, Paso e sa e lóbulo frontal, si e you can destruyé, you cannot understand thus said the word of God. Donde asina You, Señor ta bisa. you cannot live according to thus said the word of God. Di akuerdo ku asina Señor ta bisa. You cannot practice Bo no por praktiká the lifestyle of e Jesus. estilo di bida di Cristo Hesus. So you're not prepared. Pasobra bo ta You're not reflecting the character of Christ. reflehando e karakter di Cristo. And you're not ready to enter heaven. Bo no ta kla pa drenta shelu Or to be in the presence of Jesus Christ. Ta den e presensia di Cristo Hesus. So it's very important that we attend to the eight health laws. Ta hopi importante pa nos atendé ku e ocho leinan di So we should have health studies. Si nos tin mes mes Health seminars. na over di um, salud seminarionan. We should practice health. Nos mester praktiká We should salud. educate our homes of health. Nos mester eduká nos hogar. But before we educate anyone of health, Pero nos eduká niun hende. we ourselves should be attending to the eight health laws. Atendiendo leinan di salud. Amen. Because we become the example to them. Pasobra nos ta bira ehèmpel pa nan. Action speaks louder than words. Akshon ta papia mas duru ku palabra. I could be speaking all of this now Mi por papia tur e kosnan aki awor aki. and go home and take a Coca-Cola and drink I it bai kas dal bo Coca-Cola misha trankil. and destroy my bones. I destruí mi wesunan. But still I'm saying Coca-Cola is not Pero something ke to drink. ta keda bisa na Coca-Cola ka pa pa bebe. So we got to Bebe. practice what we preach. Kins nos mester praktiká loke nos ta prediká. It's very important. Ta hopi importante. And the eight health laws I e ocho leinan di salú is connected to the Ten Commandments. konektá ku e dies mandamentunan. If you don't attend to the eight health laws, Si bo no ta atendé ocho you leinan di can salú, never understand or complete or do the Ten Commandments. Nunka lo bo por komprondé, kompletá òf kumpli ku e Dies Mandamentunan. Jesus on the cross, Hesus riba e krus. what did the Roman soldier give to Jesus to drink? Vinegar. Kiko, Vinegar. kiko nan a duna Hesus pa bebe riba e krus? Vinager. Did Jesus take it? Hesus a tum'é? No. No. He would have clouded what? His mind. Pasobra si no, lo el a nubla su mente. And he would have could not, he could not fulfill then the will of God. Ora lo no por a kumpli ku e palabra di Dios. So that's why he rejected. P'esei el a ning'é. He was accursed. E ta tin set. He was fasting and praying. E tabata orando i den ayuno. You know the whole time Jesus didn't eat, he didn't drink. Nos sa ku henter e tempu Hesus no a bebe ni e no a kome. We should have a faith that can endure hunger. Nos mester tin un fe ku por pasa den e hamber. So we see Jesus didn't becloud his mind. He knew that that was not good for the body, for the mind. Hesus no a laga esaki nubla su mente, e ta sa ku e no ta bon pa su kurpa. So that is how we should be. Asina nos tambe mester ta. We know that the food is not good or the drink is not good for our mind. We shouldn't do it. Bo sa ku e kuminda òf e bibida no ta bon pa bo kurpa, bo no mester us'é. Anything that defile, defiles the body temple, Kada kos ku ta shusha e tèmpel dje kurpa, we should not participate in it. nos no mester partisipá den dje. And don't forget, I no lubidá, health reform is connected to dress reform. Reforma pro salú ta konektá ku reforma den bistimentu tambe. The way you dress to E manera ku bo have a ta bisti lot to say about your health. tin hopi bisa di bo salú. Very, very important. And next time, we hope by God's grace we can go through that. I otro bia nos ta spera pa gracia di Dios nos por pasa over di esei. So you will Because come again here. we are deeply need, in need of that. Nos tin hopi nesesidat di esei. Dress reform, we are deeply needing it. E asuntu di bistimentu na orde ei nos tin mester di dje. Even that can destroy your mind. Te asta esei por destrui bo mente. Yes? Okay. I want to give you a research before we go into it further. Mi ke duna bo investigashon promé nos sigui bai den dje. I want you to research something. Mi ke bo investigá. Very, very important. Hopi importante. Um, we see in the warm countries. Nos ta mira na e siudatnan, na e paisnan kaminda ta kayente. We put on short dress. Nos ta bisti paña kortiku. Short pants, short sleeves. Nos ta bisti manga kortiku. Is it healthy? E kos aki ta saludabel? Do research about it. Nos a hasi investigashon over dje? And why not? I dikon no? And what does the spirit of prophecy says I about it? kiko spiritu di profesia ta bisa dje esaki? And even in that warm climate that Jesus was, I te asta den e klima kayente kaminda Hesus tabata. Here on earth, Aki riba mundu. how did Jesus dress? Kon Hesus a bisti? Very important. Hopi importante. Yes, we got to think about that Nos tin ku because pensa it have an effect on your health. Bo tin ku pensa pasobra tin un efekto riba bo salú. And um, after the service, I will give you a quotation. Anto ora ku nos kaba ku servisio, mi ta bai na bo un sita. What Sister White says Kiko Hermano White ta bisa. about short sleeves, short pants, and where it come from. Anto di unda ta bini e asuntu di manga kòrtiku, short kòrtiku, And why? di unda ta bini i dikon. It comes from the devil. E ta bini di Satanas. Satan's trying to kill us. Pasobra e ke mata nos. Yes? He's trying to destroy the body temple. E ke destruí e tèmpel di kurpa. So God is going to give you that information. Kèmen Dios ta bai duna bo Yes, and you all can do a research about it and talk about it. Remember, remember we are being educated by the Holy Spirit. Not me. Yes, I'm just here to, same like you, want to know more. To prepare ourselves for the kingdom of God. Yes? God, godliness well, does not conflict with the laws of health. Santidat no ta den konflikto ku e leinan di salud. Are you listening? Bo ta skucha? Godliness does not conflict with the laws of health. Santidat no ta den konflikto ku e leinan di salud. So the Ten Commandments go hand in hand with the eight health laws. Pues e Dies Mandamentu ta bai man den man ku e ocho leinan di salud. But is in harmony with them. Pero e ta den harmonia ku nan. Had men ever been obedient to the law of the Ten Commandments? Si hende semper tabata obediente na e lei di Dies Mandamentu. Where do we find the Ten Commandments? Unda nos ta haña e Dies Mandamentu? Den e buki di Éxodo. How much? Verse? Versíkulo? Na kua versíkulo nos ta kuminsá den Éxodo ku e Dies Mandamentu? The Ten Commandments, completely ten. Where can we find it? Which verse? Kua versíkulo? Éxodo 20 versíkulo. Yes, you know it, sister. You know it. I know you know it. 18, 18, 19? No? No, oh, oh. Ah, brother? 17. Unu Yes. te 17, From Éxodo 3. 20, 1 te 17. Yes. Exodus 20, verse 3 till 17. Éxodo 23 te 17. Okay. Can anyone read the first commandment, second commandment, third commandment, fourth commandment? Fifth, sixth, seven, eight, nine, 10. Okay, take your Bibles. Take your Bibles. That's why you have your Bibles. Open your Bibles. Habri bo Beibel trankil. Tin persona ku ke lesa, nan por bin aki na nan to tuma e mic ya nos humana di boso tambe por fala. Humana te? Ok. Ta bisa, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awa bou di tera. No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalus, kende ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi, ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. No usa nòmber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku ta usa su nòmber en bano. Kòrda dia di Sabat, pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo, pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di Sabat i a santifik'é. Honra bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku ta ku Señor bo Dios a duna bo. No mata, no kometé adulterio, no hòrta, no lanta testimonio falsu kontra bo próhimo, no kudishá kas di bo próhimo, no kudishá esposa di bo próhimo, ni su sirbidó hòmber ni su sirbidó muhé, ni su buey, ni su buriku, ni nada ku ta pertenesé na bo próhimo. Amen. Amen. So God is saying, Pues Dios ta bisando, had men si hende lo a ever been obedient semper tabata obediente to the law of the Ten na Commandments, e lei di e Dies Mandamentu, had they carried out si nan a kumpli kuné in their lives den nan bidanan the principle of these 10 precepts, e prinsipionan di e dies preseptonan aki, the curse of e disease maldishon di malesa that now floods the world ku awor aki ta yena e mundu would not be. lo no ta tei. So if we had obeyed the Ten Commandments, Si nos obedesé e Dies we Mandamentu, wouldn't have all of these nunka disease, nos lo ta tin tantu malesa, especially destroying the mind. espesialmente esnan ku ta destruí e mente. Men may teach that trifling amusements are necessary to keep the mind above despondency. Hende por siña ku gosonan ku ta eksitá e mente ta nesesario pa tene e mente ariba sintimentu di laf. Yes, they may think that, okay, well, carnival can I could enjoy it and all my worries will go away. Nan por pensa, okay, carnaval ta dushi, si mi bai gos'é, koi ta kita tur mi preokupashonnan for di mi mente. The mind may indeed be thus diverted from the time being. E mente di bèrdat por wòrdu kitá pa e momentu ei so. I will take a beer and drink a alcohol and say, Mi ta dal un servesa. all the worries gone. Just Preokupashonnan bai. It's just for a time. E djis un ratu. It's like when you get a cut, Ta manera bo kòrta. You put a bandage on it. Pone un verband. It's just for a time to keep the blood, not that the blood may run. It's just for a time. Pa e sanger no kore. Yes, maybe when you lose it, the blood starts flowing again. Ora bo kita e verband, e sanger ta sigui kore. It's just a time. E ta djis un tempu. Alcohol is just like that too, a quick fix. Anto alkohòl tambe ta djis esei ta pa un ratu. Drugs too is the same thing, just like a quick fix. Droga tambe ta djis un ratu. It's very important for no, for us to know this. Esaki ta hopi importante pa nos sa. But after the excitement Pero despues di henter e eksitashon is over, e pasa, after the carnival is over, ora karnaval a pasa, what do you think comes again? kiko ta kere ta bin? Pregnancy. Yes, that's one of the headaches that will come for sure. But e yunan ta nase den nobo. Yes, correctly. Yes, here comes more trouble. Mas problema ta bin. Yes, so we got to be very careful Nos mester ta hopi kuidadoso. because God is telling us. Pasobra Dios ta bisa nos. But after the excitement Pero despues di tur is eksitashon over, a pasa, calm reflection comes. e reflekshon kalmo ta bin. Yes, now we're going to reflect. Awor nos ta bai reflektá. Did it help? Yes or no? Anto, el a yuda sí òf no? No, it didn't help. E no a yuda. Because here we have the babies. Pasobra e babynan ta nase. Yes. Conscience arouses and makes her voice heard, E konsenshi ta lanta, e ta laga nos tende su bos, saying, bisando nos, This is not the way to obtain health Esaki no ta e manera pa obtené berdadero or salú true òf happiness. berdadero felisidat. There are many amusements Tin hopi entretenimentu that excite the pa mind, eksitá e mente, but depression is sure to follow. pero despues di esei sigur sigur depreshon ta sigui. That's the truth. Esei ta bèrdat. There's many things to excite our mind. Tin kos ku ta eksitá nos mente, After that is depression. pero despues di koi, depreshon ta bin. It becomes worse. E ta bira pió. Other modes of recreation Otro maneranan di rekreá are innocent and helpful, ta inosente i nan ta saludabel. but useful labor that Pero- affords Pero bon trabou ku ta permití physical exercise ehersisio físiko will often have a moral beneficial influence upon the mind, hopi bia lo tin un efekto mas benefisioso riba e mente, while at the same time siendo ku na e mesun momento it will strengthen the muscles, e ta fortifiká e múskulonan, improve the circulation, mehorá e sirkulashon di and sangre, prove a powerful agent anto e ta un agente poderoso in the recovery of health. pa bo por rekuperá bo salú. Yes, so exercise, we need to do it. Nos ehersisio nos mester It helps, it's relaxed, E ta yuda nos, e ta it relax strengthens the nos, muscles. e ta fortifiká bo strengthens the múskulo, mind. e ta fortifiká bo mente. Very important. Hopi importante. Satan rejoices Satanas ta gosa to have sinners pa tin pekadornan enter the church drenta iglesia as professed Sabbath keepers ku ta bisa ku nan ta warda Sabat, while they allow him to control their mind. pero nan ta laga Satanas kontrolá nan mente. Is that not the truth? Esei ta bèrdat? Pues. There are many that goes to church, Tin hopi hende ta bai misa, Sabbath keepers, wardadó di Sabat, while they think, miéntras nan ta pensa, okay, I'm keeping Sabbath, that's all right. Ok, ami ta warda Sabat, mi ta bon. But Satan controlled their mind. Pero Satanas ta kontrolá nan mente. Blessed Sabbath, sister. Blessed Sabbath, brother. I hope you die. Mi tin mara bo ku muri. Who controls your mind? Ta ken ta kontrolá bo mente? Wonderful song, brother. Esta bunita b'a kanta mi ruman. Play the saxophone. A sona bo saxophone. To hear that man never more again. Always coming with them songs. Who controls your mind? Ken ta kontrolá bo mente? Very important. Satanas, hopi importante. So Satan rejoices when you like that. Pero Satanas ta gosa ora bo ta asina. It shows that Satan is controlling your mind, not God. E e koi ta mustra ku ta Satanas You can go to church how much you want on Sabbath, Bai ke. but it is important Riba Sabat. to know who controls your mind. Ken ta kontrolá bo mente. Because God knows who controls your mind. Dios sa ken ta kontrolá You can't hide nothing from God. No por skonde nada. You can hide from someone else, but not from God. No from Dios. Adam and Eve tried to hide behind the leaves. Aha, Adam i Eva por a skonde tras di e palu ku plachi. And he knew that Satan was controlling the mind. I e tabata sa ku Satanas ta kontrolá nan mente. So don't let Satan control your Si mind. no laga Satanas kontrolá bo mente. Let God be the one who Laga controls Dios your mind. esun ku ta kontrolá bo mente. Amen. So God is saying, telling us here, P'esei Dios ta bisa nos akinan. while they allow him to control Satan, to control their minds and affections, Miéntras nan ta permití Satanas pa kontrolá nan mente i afektonan, using them to deceive and corrupt others. Usando nan pa gaña i korumpí otro hende. Remember, Satan came to deceive and destroy. Kòrda ku Satanas a bini pa gaña i destruí. So if Satan is in control of your mind, he will use your mind to deceive and destroy. Si Satanas ta kontrolá bo mente, e ta bai us'el pa gaña hende i pa destruí hende. And to corrupt others. I pa korumpí otro hendenan. Right? So that's why we see corruption in the home. P'esei nos ta mira korupshon den kas. Corruption in the church. Korupshon den iglesia. On your job. Na bo trabou. And wherever. I tur kaminda. Over corruption. Kaminda tin korupshon. Because Satan controls the mind. Pasobra Satanas ta kontrolá e mente. To deceive and to corrupt. Pa gaña i tambe korumpí. In this degenerated. Den e forma degenerativo aki. Age. Den e era degenerativo aki. Many will be found who are so blinded to the sinfulness of sin. Algun lo ta asina siegá na e pekaminosidat di piká. That they choose a licentious life. Ku nan ta skohe un bida inmoral. What is a licentious life? Kiko ta e bida inmoral ei? A loose life. Bida ku ku ta. Fleshy. Habrí, den No karni. control. No tin control. No obedience. No ta obedesé. Doing whatever I want. Hasi ki bo ke. Me, myself and I. Ami, It's ami, all ami. about me. Tur kos ta It's not ami. about God. No ta en kuanto Dios. I will do this. Ami ta I will do that. I will rise. I will do whatever I want. Mi ta hasi kiko mi ke. Licentious lifestyle. Esei ta un bida inmoral. Because it suits the natural and perverse inclination of the heart. Pasobra e ta fit, e ta e ta bai di akuerdo ku e naturalesa perverso i e inklinashon di e kurason. Instead of facing the mirror. Na lugá di nos wak den spil. What is the mirror? Kiko Which mirror we should face? Kua ta e spil? The Ten Commandments. E Dies Mandamentu. We have to face that mirror. Nos tin ku wak den e spil Daily. ei tur dia. That's why before you go out of home, P'esei promé bo sali kas, make sure you read the Ten Commandments. tin sigur ku bo ta lesa That the e Dies mind may Mandamentu. take it up, Pa e mente por tum'é. make a picture of it, your eyes making a picture, sending it to the frontal lobe, the frontal lobe, send it to the cerebral to remember you. They send it right back to the frontal lobe that you may not forget it. And every time you look to the heaven, the heaven is blue. Just like the sapphire stones, the two tablets. That, that God made the Ten Commandments with. That you may remember. Do not transgress the law of God. So always look up. That's why God made all blue. That you may not forget his Ten Commandments. That you may them, obey them, live them. Like Jesus in character. That's what God wants. And that's what we should give him. Instead of facing the mirror, the law of God. Na lugá di enfrentá e spil, e lei di Dios. And bringing their hearts and characters. I trese nan kurason i karakternan. Up to God's standards. Segun e estandartenan di Dios. God wants your character to reflect His character. Dios ke pa bo karakter reflehá e karakter di Dios. No stain, no spot, no wrinkles. No poi niun mancha, niun shushedat. No sin. Niun piká. One point of sin. Un punto di piká. L-O-S-T, lost. Lost, deseo. Lost. Perdí. Okay. Yes. That's what God wants to see. This is serious. Esei Dios ke mira, e kos ta serio. Salvation is serious. Salbashon ta It's no joke. E no ta un wega. Even when Jesus is coming on his throne, Te hasta ora Hesus ta bini pa su trono. His eyes will pierce through you. Su wowonan ta bora. Even though you're sealed. Te hasta ora bo ta. He is watching. E ta wak. To see that there's no mistake have been made. Pa wak si ta tin yun fout ku a One sosodé. point of sin Un pida piká. will get you lost. Ta pone ku bai pèrdí. You got to reflect those Ten Commandments. Bo tin ku reflehá e Dies Mandamentu ei. The Father want to see the character of the Son in you. E Tata ke mira e karakter di e Yu den bo. He want to see you walk like Christ. E ke mira bo kana manera Talk like Christ. Talk like Christ, sing like Christ, think like Christ, look like Christ, dress like Christ, live completely like Christ. The Father can't attend with sin. E tata no por atendé ku piká. So sin will never ever come in heaven. Ke men, piká nunka nunka ta bai drenta That's shelu. why Satan was kicked out. Ta p'esei a skòp Satanas aki pafó. So make sure that you have the character of Awor Christ. wak pa bo tin e karakter di Kristu Hesus. Leviticus 19 verse 1 and 2 says, Levítikos 19 versíkulo 1 i 2 ta bisa. Be holy like your heavenly Father is holy. Ser santu manera boso Tata ku ta na shelu ta By santu. obeying those 10 commandments. Dor di obedesé Because e if dies you mandamentu ei. if you're not holy, So si bo ta santu, you cannot keep the Sabbath day holy. bo por warda e sa e dia santu di Because you Señor. don't know what's holiness. Pasobra bo sa ta kita santidat. For you to be holy, you got to keep those commandments. Pa bo ta santu, bo mester warda e And mandamentu. then you are living a holy lifestyle. Bo ta biba un estilo di Then you're bida putting on the righteousness of Christ. Bo ta bisti e hustisia di Kristu. You're putting on his character. Bo ta bisti su You're karakter. putting on the wedding garment. Bo ta bisti e paña di Don't you kasamentu. forget Revelation 18. No lubidá Revelashon Sorry, 18. Revelation 19. Revelashon 19. You are bidden to come to the marriage. Bo ta wòrdu invitá pa bini na e fiesta di kasamentu. Matthew 22. Mateo 24. All Seventh-day Adventists is bidden to be, they get an invitation to be at that marriage. Ke men nos tur ta risibí un invitashon pa nos por ta na e So fiesta. you need to have on the wedding garment to be in that marriage. Paña di kasamentu pa And Jesus has provided already the wedding garment. Hesus a proveé kaba pa bo e bistí di And kasamentu. that is his I character. esei ta su karakter. And you have to put it on I bo tin ku bistié. by obeying the Ten Commandments. Dor di obedesé Dios Because if you don't have it on, Pasobra si bo no tene bistí, he'll tell his servants e ta bisa su to sirbidónan bind your hand ku ta and your foot i bo pianan and cast him into utter darkness, i tir'é den skuridat, which is fire and brimstone. ku ta kandela i suafre. And that is a second death. There's no coming back from there. No tin binimentu bèk for di esei. Do you really understand that? Bo ta komprondé esei? So salvation is serious. Salvashon ta We can't play games. Nos no por wega. Where there is error, Kaminda tin eror, where there is no truth, kaminda no tin bèrdat. we can't be among that. Nos no por meimei di e hendenan ei. Sister White says it's winnowing time. It's, it's what time? Winnowing time, separation time. Ta tempu di separashon. Separation from sin Separashon for di piká. and sinners who willfully sin against God. Anto ku pekadornan ku boluntariamente So if the church is in sin, Si e iglesia ta the church don't want to repent, Anto e iglesia no the leaders don't want to E repent, lidernan no the leaders don't want to turn from the evil, wicked ways. E lidernan no It's time to separate. Anto ta tempu pa separá un mego. Do you remember Jesus' last visit Ta kòrda e último bishita to di the Sanhedrin, Yes. to the union conference? E, e, e union i konferensia. What did he do? Ki el a hasi? When they closed the door in his face, Ora nan a dal e porta sera he took his 12 independent churches El a kue su 12 iglesianan independiente. and he said, Let's go. E di, Ban. There's no time to lose. No tin tempu di pèrdè. I have to save my people. Ami tin ku salba So he mi went and set up his independent Anto churches el a el a set up su iglesianan independiente. to save his people Pa salba su and to hende. save the world. Salba e mundu. Aleluya. We ain't got no time to play games, people. No tin lugá pa hasi weganan. If the leaders don't want to listen, I si e lidernan no ke tende. God will raise up a John the Baptist for this time. Hesus ta bai lanta The Elijah with the spirit E Eliasnan. and the John the Baptist with the spirit of Elijah I e Juan Bautista and the power behind the message. Poder ku tin tras di e to wake up mensahe. the world. People to get ready. If the church don't want to do that, Si iglesia no ke hasié, God will find a way to do that. Dios ta haña manera pa Don't don't forget Jeremiah 23. You go and study it. Bai lesa Jeremias 33, studi'é. 23. Jeremiah 23. 23, Jeremias Yes. 23, sorry. So it's time to do the will of God. Ta tempu pa hasi e trabou di Dios. Gloria na Dios, aleluya. This is fire. Listen, good people, corrupt men, corrupt men, yes, corrupt men think it easier Ta pensa ku ta mas fásil to misinterpret the scriptures, pa malinterpretá e Skrituranan. to sustain them in their A iniquity. sostené nan den nan maldat. That's what corrupt men does. I hende korupto ta. They manipulate the scriptures Nan ta manipulá so they Skritura. can do the evil Pa nan wickedness. por hasi maldat. So who is in control of their mind? Pues ken ta kontrolá nan mente? Who controls the mind? Ken ta kontrolá nan mente? If in the scripture says Si e Skritura ta bisa. men are ordained as Ta wòrdu ordená pastors, elders. komo ansiano. The whole Bible from Genesis till Revelation, I see For di Génesis te Revelashon. I see no woman ordained as a pastor or elder. You see in the sanctuary, the priest, no priestess. E saserdotenan den santuario. That's Roman Catholicism. Katolisismo. Come from Babylon, from Egypt. Babilonia di Egipto. Now, what are we doing, Seventh Day Adventists, with woman pastors Ku pastor. giving communion service Ta dunando servisio di komunion. and baptism? I boutismo tambe. What are we doing with women elders? And still calling ourselves the remnant church. Por ke nos ta yama The remnant church of God like that? E iglesia remanente di Dios ta aktua asina? No. God will have his true remnant church. Dios tin su berdadero iglesia. And his true remnant church is Revelation 14, I su berdadero iglesia remanente ta Revelashon verse 1 till 5. 1 te 5. Verse 5 says they stand in front of the throne of God I versíkulo 5 ta bisa ku nan ta pará dilanti e trono di Dios without fault. sin, sin kulpa. God pronounced them that they were without fault. Dios ta pronunsiá nan ku nan ta sin You know kulpa. why? Bo sa dikon? They obey God's commandment. Nan ta obedesé Dios su They mandamentu. don't obey man-made commandment. Ta obedesé mandamentu di hende. They don't follow the world. Nan ta sigui e mundu. They follow Jesus in Nan obedience. ta sigui Hesus den obedensia. They are without guile in the mouth, I nan no tin mentira den nan boka. without guile in the spirit. Tin mentira den And as they obey God's commandment, they have all the righteousness of God, I pa obedesé mandamentu di Dios, nan tin e hustisia di which is Dios. the righteousness of the saints. Ku ta e hustisia di e santunan. That's why God says to the 144,000, Ta p'esei Dios ta bisa e 144 and Sister White is telling you, you E better, White ta bisa nos. you better strive to be among them, Seventh day Adventists. Meimei di 144 mil nan ei, amèn. Strive to be among them. Lucha pa bo ta meimei di nan. There's a shaking going on within the church. Un zarandeo ta bai den e iglesia. God is shaking his people, Dios ta sakudiendo su and you see who's going to be in that 144,000. Awor, mira ken ta bai ta den He will 144 seal them. I e ta seya nan. They will receive the latter rain Nan ta bai risibí e yobida lat. because they had the experience of the early rain, the dew, Pasobra nan tabata tin un eksperensia ku e promé yobida. that is victory over sin. Ta viktoria ariba piká. They are sinless, Nan ta sin without piká. fault in front of the throne of God. Dilanti di e trono di And Dios. you will receive the latter rain. I nan ta risibí e You can pray on what you want. If you're not obeying God's law, Si bo no ta if you don't have sin over sin, piká. you didn't experience the rain, Bo no a eksperensiá e yobida you temporal. will not receive Bo no bai risibí the latter rain. e último yobida. You're not going to receive. Bo no bai risibí. You'll be falling all over the place, but not on you. Pero no riba abo. So be aware Pues, paga tinu. that God is telling you, Pasobra loke ta Dios. put on his character. Bisti su Have karakter. victory over Tin sin. viktoria riba piká. Say no to sin. Bisa piká Say no. no to the devil. Bisa Satanas Yes no. to Jesus. Hesus sí. Yes to righteousness. Put on this character. Have victory over sin. So that when the time comes Ora e momento yega. that you will receive that latter rain. Abo por risibí e yobida lat. You will be then the bread without leaven. Lo bo ta e pan sin zürdeg. Yes, without sin. Sin piká. Ready to go out Kla pa sali with a loud cry ku e gritu duru. to call those one outside of there that we have prepared Ku esnan pa nos por anunsiá na esnan eifó ku nos a prepará. because we have work to do. Pasobra nos tin trabou pa hasi. We got to go home. Nos tin ku sali. We can't only sit here. We got to go home. Nos tin ku sali. We got to bring the word to them. Nos tin ku hiba e palabra pa nan. Hear them. Prepará nan. Remember, God says He's not going to bring in no one now El a bisa ku e n' ta trese hende aden awor aki. because there's a shaking going on. He's got to purify His church. So when they come in, they can join His true church. Iglesia berdadero. You can't bring them in nastiness, in evil, in disobedience. Because with the same foot they come out, come in, they can go out with the same foot. Because the church have been converted by the world. Pasobra e mundu a kombertí, e iglesia a kombertí den mundu. While the church should be converting the world. Na lugá di e iglesia kombertí e mundu na dje. So we got to go out and prepare them. P'esei nos tin ku sali bai prepará. When we receive that latter rain, Ora nos risibí we will go out with the fourth angel's message, Revelation, Sali ku e mensahe di e di kuater angel, Revelation. Revelashon, Revelation 18, verse 1 till 5. Revelashon 18, 1 te 5. We can tell them in verse 4, Come out of them, my Den people, versíkulo 4 nos por bisa nan, Sali afó mi pueblo, that ye may not be partakers of the of their sin pa boso no tin parti den nan pikánan, and receive their i plagues. risibí nan plaganan. So we can call them out. Asina nos por yama nan and come and join God's true Seventh day Adventist Church. e berdadero pueblo adventista. Yes? Sí? Glory be to God. Gloria sea na nos Dios. Aleluya. God is telling us here Dios ta bisa nos akinan. there are more men Tin mas hende of this stamp than many have imagined. di nan sorto ku hopi a imaginá. And they will multiply as we draw near the end of I time. e hendenan aki ta bai bira mas hopi miéntras nos ta aserká e fin di tempu. We're going to see more corruption. Nos ta bai bira mas It's going to be worse than in the time Ta of bai bira Noah. mas pió ku den tempu di Among Noe. our churches, there were going to be, Den nos iglesia mes. among our church, there will be more corruption. Den nos iglesia ta bai tin mas korupshon. Among our homes, there's going to be very much corruption. Den nos kasnan ta bai You're tin going to mas see this korupshon. happening. Ta bai mira esaki sosodé. Make sure that you and your home are stand fast in Christ, rooted in Christ. Famia ta pará firme den Cristo. Very important. Importante. Unless they are rooted and grounded in the truth A ménos ku nan tin nan raisnan i nan fundeshi den e bèrdat of the Bible di e ber, di e Beibel and have a living connection with God, i tin un konekshon bibu ku not a Dios. dead connection, No living konekshon connection. morto, konekshon bibu. Yes, because you're doing what God says. Bo ta And then hasi you loke have Dios ke, and then you have a living connection with anto God. bo tin un konekshon bibu ku Dios. Many will be infatuated Hopi lo wòrdu gañá and i deceived. gañá. Dangerous, dangers unseen beset our path. Tin um, peligernan invisibel riba nos kaminda. Our only safety Nos úniko seguridat is in a constant watchfulness ta den un konstante alerta and prayer. i orashon. We've got to be watchful, Nos mester ta vigilá. knowing the signs of the times, Mirando e señalnan know what is happening around us, Sa rondó di preparing ourselves prepará nos and mes. praying without ceasing. Orashon sin stòp. The nearer we live to Jesus, Mas serka nos ta biba di Hesus, the more will we partake of his pure and holy character. mas tantu nos ta bai partisipá di su puru i karakter santu. So we have to have a relationship with Nos God. mester tin relashon ku Your Kristu. first love should be Jesus, Promé amor mester ta Hesus. not your husband, No bo kasá. not your wife, No bo esposa. not your children. No bo muchanan. Jesus should be your first Hesus love. mester ta bo promé amor. No one else but Jesus. Niun hende mas pero Hesus. The more, if, if the more, the nearer we live to Jesus, Mas serka nos ta biba di the Hesus, more will we partake of his pure and holy character. mas tantu nos ta bai partisipá di su karakter puru i santu. And the more offensive sin appears to us. I mas ofensivo nos ta bai mira piká. You want for sin to be something very offensive in your sight? Bo ke pa piká ta algu realmente ofensivo den bo bista? Then come in oneness with Christ. Den unidat ku Kristu. Live Christ. Kristu. And sin will be something very offensive. You can't attend with sin. Piká ta bira un kos ofensivo ku bo no ke ni atendé kuné. Lot in Sodom and Gomorrah was, he was tired of sin, seeing sin. Lot den Sodoma i Gomora e tabata gewoon kansá di piká. He didn't want to see sin no more. Mira piká mas. So that's how offensive sin will Asina become. ofensivo piká ta bai bira pa bo. The one who feels themselves comfortable in sin Esun ku ta sinti nan mes konfortabel den piká, is not ready to be with Christ. nan ta kla pa ta ku Hesus. Amèn. Darkness and light doesn't go Lus together. ku skuridat ta bai huntu. Is that true? Esei ta bèrdat? I cannot have my children Mi no tin mi yunan sinning against God pekando kontra Dios in the home den kas. and feeling comfortable with that. Anto bo ta sinti gewoon konfortabel. I cannot have my wife going against God's will Mi por tin mi kasá ta bai kontra boluntat di Dios. and I'm feeling comfortable with Anto that. ami ta konfortabel ku I cannot have my husband, the husband, husband, not my husband, but a women husband, yeah, Por tin mi esposa òf esposo and feeling comfortable with that. ta hasi kos robes anto mi ta sinti bon ku I cannot have my son coming home dressed as a woman Mi por tin mi mi yu hòmber ta bin kas bisti and say, well, if he's happy in that, have been a Bisa ya. LGBTQ Ta plus, kontentu ku koi di that is all right. plus, okay. Well, let them get married. Pues laga nan kasa. I can't be comfortable in sin. Por ta konfortabel ku piká. Sin should be very offensive to us. Piká mester ta We should ofensivo hate pa bo. sin, but love the sinner. Nos mester odia e piká pero stima e pekador. That doesn't mean that I have to agree with your sinful, wicked, evil lifestyle. Mi ta, esei ta nifiká ku mi mester kontentu ku bo bida pekaminoso I i mal. will rebuke it. Ma mi ta reprendé. I will go against it. Mi ta bai kontra dje. To save you. Pa salba abo. Because I love you. Pasobra mi stima bo. So we got to think about these things. Don't feel comfortable in sin. I no sinti konfortabel den piká. So it says here clearly, E ta bisa kinan kla. I'm not going to give you all of it. The next time you can go Otro biaha through nos it. ta bai haña mas di dje pa nos kowe. Let's see. The nearer we live to Jesus, Mas serka nos ta biba di the more will we partake of his pure and holy character. Mas tantu nos ta bai partisipá di su karakter puru i santu. I'm repeating it so you can get it. Mi ta ripitié pa bo kar'é. And the more offensive sin appears to I us, mas ofensivo pekado bai parse nos, the more exalted and desirable will appear the purity and brightness of Christ. Mas ofensivo, um, Desirable. Where are we? Just Right here. show me. Ok. I mas ofensivo piká ta aparesé na nos, mas eksaltá i mas deseabel e puresa di Kristu Hesus lo parse na nos. Who have blinded our minds? A siega nos mente. It's a question. Who have blinded human beings' mind? Ken a siega mente di hende? Second. Okay, very good. The God of this world with a small g. E Dios di e mundu aki ku un G chikí. You can find it in 2 Corinthians 4 4. Bo ta haña den den dos Korintionan kuater kuater. Has blinded the minds of this world. A siega e mente dje mundu aki. Yes? But Jesus says Pero Hesus ta bisa. in Philippians 2 verse 5, Den Filipensenan dos sinku. Let this mind be in you, Laga e mente aki ta den bo, which was also in Christ kual Jesus. tambe tabata den Kristu Hesus. God wants you to have his mind. Dios ke pa bo tin e mente di So you could be Kristu, like him pa bo ta manera and dje, prepare like he prepared i prepará manera e for his coming. pa su benida. Listen, the mind of Christ Skucha, e mente di is Kristu your homework. ta abo su You want to know of, something about the mind of Christ? You want to know Jesus thinks? Bo ke sa kon Kristu ta pensa? I'm going to give you just, let me give you the scriptures. You can write them down and go through them. Bo ta skibi nan, bo ta pasa for di nan. 22 verse 40. Lucas 22, 40. There Jesus tells us to pray that ye enter not into temptation. Einan e ta bisa nos pa nos hasi orashon pa nos no kai den tentashon. So the mind of Christ is telling you, Jesus wants us to do what? E mente di Cristo ta bisa, So Cristo ta bisa bo. Jesus wants you to have his mind, Dios ke pa bo tin su mente. and his mind is telling you to do pray I that, su mente ta bisa nos ye may, orashon. that ye may not enter into temptation, Pa bo no drenta den tentashon, especially in these times. espesialmente den Yes. tempu aki. And in Matthew 26, verse 41, I den Mateo 26, 41, Jesus says again, Hesus ta bisa atrobe, watch and pray. vigilá i hasi orashon. Not only pray, No solamente resa. you got to be watchful. Bo mester vigilá. Yes, that ye enter not into temptation. Bo no kai den tentashon. Because why? Dikon? The spirit indeed is willing, Pasobra spiritu ta boluntario, but the flesh is pero e weak. karni ta débil. Jesus is warning us. Jesus ke nos. The mind of Jesus says, E mente di Cristo ta Matthew 24, especially for us in this time. 24, Especially for us in this time. Espesialmente pa nos den e tempu aki. And Jesus went out, I Jesus a sali, Matthew 24, verse 1 and down, Mateo 24, unu bai abou, and departed from the temple. i el a bai for di e tèmpel. And his disciples came to him I su disipelnan a bin serka dje, for to show him the pa building mustr'é e edifisionan of the temple. di e tèmpel. Yes. And Jesus said unto them, I Jesus a bisa nan, See yet, see ye not all these things? Boso no ta mira tur e kosnan aki? Verily I say unto you, Di bèrdat mi ta bisa boso, there shall not be left here one stone upon another ku no keda ni un piedra riba otro, that shall not be thrown ku down. lo no wòrdu bashá abou. And as he sat upon the Mount of Olives, I manera e tabata sintá riba e seru di the Olijfi, disciples came unto him privately, e disipelnan a bini serka dje den privá, saying, bisando, Listen good, Skucha bon, especially for us in this time. Espesialmente pa nos. We are those disciples. Nos ta And we disipelnan. asking Jesus, Nos we want to know about your mind. We want to know what you're thinking. Bo ke sa di bo mente. Yes. Pensa. Tell us when shall these things be? Bisa nos ki ora e kosnan aki lo sosodé. And what shall be the sign of thy coming I kiko lo ta e señal di bo binida. and of the end of the world? I di e fin di mundu. You see why Jesus told us to be watchful Bo a mira dikon Hesus ke pa nos ta and vigilá prayerful? i tambe hasi orashon? The disciple in that time want to know what? Hesus, e disipelnan di e tempunan ei tabata ke sa kiko. When shall these things be? Ki ora e kosnan aki lo pasa? What is the sign Kiko ta e señalnan of your coming di Hesus su and the bishita end of i e the fin world? di You tempu? don't want to know it? Abo ke sa? Yes. Yes, we all want to know Sí, it. nos tur ke sa. So we can be prepared. Pa nos ta prepará. Because just tell us to be ready. So Hesus ta bisa nos sea Get kla. ready, Sea kla, stay ready. keda kla. No, get ready, be ready, Ta, eh, bira kla, keda kla and be ready. i ta kla. Yes? Remember, people, we have to do these things. Kòrda rumannan, nos tin ku hasi esaki. We have to know the sign of the times. Nos mester konosé e You señal. can read that Matthew 24 till verse 15, Nos por lesa Mateo 24 te 15 and you can read with it Luke 21, verse 8 till 12. i nos por lesa tambe Lucas 21, 8 te 12. You can see the sign of the time is happening. Einan bo ta bai mira ku e señalnan di tempu ta tumando lugá. It's taking place. We've Ta seen tumando lugá. the pestilence, Nos ta mira the sicknesses. E malesanan. We've seen what more do we Kiko mas see? nos ta mira? That we can see the sign of the time that Jesus says will happen. Yes, wars. Yes, wars, earthquakes. Yes, nos ta mira. Yes, and what more? Aha. Right, famines, Um, terremoto, pestilence. pestilensia. Yes, cyclones. Nos ta mira siklonnan. Yes, all these things are happening. Tur e kos aki ta pasando. And in diverse Anto places na diferente lugánan. and frequently. I frekuentemente. It's one of the signs. Nos ta Yes, one of the signs that God told us to is wars. Wars and rumors of wars. Rumor di guera. Yes, Sí. and God is telling us to I Dios ta bisa nos tambe. clearly Kla. that, let me see where I can get this in the scripture. Bear with me. Yes. Karga ku un ratu, ta buskando algu. Take your time, brother. Yes. We are patient. Yes. A time is coming Un tempu ta bini that God says, ku Dios ta bisa. When ye therefore shall see the abomination of desolation, Ora boso mira e abominashon i desolashon. spoken of the of by the Daniel the prophet, Ku Daniel, ku Daniel e profeta. stand in the holy place. Para den lugá Who's read it, let him understand. Esun ku lesa komprondé. Then let him let them Ora laga nan which be in Judea flee into the mountains. ku ta den Judea hui bai den serunan. Now is the time for country living. Awor ta e tempu pa bai biba den e kampo. Now is the time to experience the five keys of survival. Awor ku bo tin ku eksperensiá e sinku yabinan di sobrevivensia. Because the time is coming. Pasobra e tempu ta bin. We are being surrounded. Nos ta bisa ta wòrdu rondoná. We have a lot of the slides that we have, but Nos tin hopi di e slidesnan. E, I think we cannot show it now. Mi ta pensa ku nos But por laga mi puntra hermana Angeline. Angeline, bo ta den posishon di pasa slides? E slidesnan ku bo tin, bo ta skucha? Sí, mi tin, pero e kos ta ku mi no tin e volgorde, pasobra no tin number riba nan. Dus mi ta drenta den nan sí, anto así bai. Sí, e tin nan, pero no tin e volgorde. Okay. Well, let me put it like this, because we have all the information. We are being surrounded. Just what Jesus says. Do you remember Jerusalem? Jerusalem was surrounded, right? Right? Do you know that? The spirit of prophecies in the book of Great Controversy, the first chapter, Jerusalem. They were surrounded. And the same thing Jesus is telling us here. When we see Jerusalem is surrounded, we should flee. And we are being surrounded. Church and state is coming together. Yes? They are forming the image of the beast. Revelation 13, verse 11 till 17 is fulfilling. We see Trump, the president, Trump has offered in office, church office. The apostate, backsliding Protestant churches who have gone and joined the papacy. Yes? So now whatever the church asks Trump, he will do. Trump ta hasi. And we should be ready I nos mester ta because kla. he's doing it. Paso Trump ta hasiendo loke iglesia So pidié. prophecies are fulfilling. Ke e profesianan ta kumpliendo. We know the Roman soldiers had a, a sign, a bald head eagle, right? Nos An sa ku eagle. e sòldatnan romanonan ta tin un señal, un emblema di un águila pilon. Do we know that? Nos konosé? No. Okay. Okay. Let's see. Let's see. Segun e brother ta prediká, Angeline, bo por wak e imágen bo por pone. Can can you get can you see that um bald head eagle on the picture? Bo por mira e águila pelon ei riba e linknan, Angeline? Warda mi mi ta kuele. E di ora. Okay. Well, the bald head eagle E águila pelon was a sign of the Roman soldiers ta un señal di e sòldatnan romano. and is a sign of sun worship. I e ta un señal ta Mostly when you see a legion of soldiers Espesialmente ora bo mira legion, here, nan por tin un ber, they may have an eagle, nan por tin un may águila, have a, a wolf, a nan por tin dog, un wolf òf un kachó. and one of those signs, I un dje the señalnan eagle, ei, especially the eagle, they had the espesialmente eagle of the águila, sign, is a worshiping of sun god. ta nifiká adorashon di solo. America Na Merka had a sign too, tabatin un señal tambe, the bald head eagle, e águila pelon, but it was not accurate. pero e no tabata spesífiko. Biden just signed Um, the awor paper Biden to make it a, accurate a firma un papel that pa that e is ofisial, American um, sign. ku Oh, esaki yes, ta e it's right señal there. ofisial di Merka ta riba e pantaya. Yes, I don't think you all can see all of it, Ok. but the black, E ta por así, the black head eagle. Sí. Yes, E ta and águila pelon. it have become a sign of the nation of America. El a bira un insignia di e nashon merikano. And if you look further, you will Si bo mira see anteriormente, that bo is por mira sun worship. ku e kos ku tin di adorashon dominikal di djadumingu. Yes. And now they have adopted the same way like the Roman soldiers in Me that awor time. ki Merka a tuma e mesun logo ku e romanonan a usa den It's a pasado. sign already that God is seeing you, God is showing you. That is what the sign that shows that they worship the sun. Me esei ta un señal kaba ku Dios ke mustra bo ku nan ta adorá solo. Roman Catholics E runs katóliko America. romano ta ta nan ta dirigí Merka. And we got to understand Nos tin ku komprendé e kos ei. So church and state is coming together. Uniendo. The last information is that the schools now, E último informashonnan tin ku skolnan that the awor, government is sustaining them, ku gobièrnu financing them. skolnan finansieramente. So that's a form too of church and state. Esei tambe ta un forma di estado i iglesia. And this school they are um, sustaining is the Roman Catholic schools. Skolnan ta sostené iglesianan um, katóliko. So it's a form of then of church and state is coming Pues ta un together. forma di iglesia i estado ku ta bini huntu. And we know the whole staff of, of um, Trump I nos sa ku e tur empleadonan di di Trump is Roman Catholics and Jesuits. ta katóliko anto ku jesuita. Kevin Roberts Kevin Roberts. is one of the, I'm just telling you that because Mi ta order. bisa bo pasobra dor ku nan no ta den volgorde i bo no por lesa nan, e ta bisa bo nan. Yes, Kevin Roberts is one of them Kevin Roberts ta un di nan of Project 2025, di proyekto 2025 which Trump want to implement ku eigenlijk Trump ke implementá on this world. riba e mundu aki. Yes, and it have the Sunday law I in e it. It is tin an e lei agenda of the Sunday dominikal law. den dje. E kos ei ta un agenda di lei dominikal. And Trump cannot bring out no policy I um, e no por saka niun lei without Kevin Roberts. sin Kevin Roberts. Because Kevin Roberts, the project 2025, Ah, so Kevin Roberts e proyekto 2025 make policies for the whole world, ta traha lei pa henter mundu, even Curacao. te asta Kòrsou. They make the policies and your Nan ta presidents e reglanan. have to do what they say. E presidente dje paisnan tin ku hasi loke nan bisa. That's why big pizzas that you have down here, right? Big pizzas. Pizzas ku And um, that another um fella, oh, we name is Ivania or Stefan. Ah, Stefan, yes. Yes. E, men, e, um, finance. E, men, Yes, Min, Minfin, let us call him. Minfin, Yes, yes. he's connected. E They konektá. both are connected with the World Economic Forum, Nan tur dos ta konektá ku World Economic Forum. which runs this world. Ku ta run e mundu aki. So we know what is coming even here on Curacao. Pues, no, ya nos por imaginá ki ta bini. Everything is becoming digital. Kos ta birando digital. So they could have control Pa upon you. tin kontròl riba bo. Everything, everywhere you go is facial recognition. Tur kaminda ku bo bai ta rekonosementu di kara. So they can see who you are. They have your whole, Bo tapa, nan tin bo your kara. phones, your laptop. Bo laptop. They can put it on whatever they want. Nan por pone ora nan ke. Now Trump has spent billions now Awor Trump a gasta miónes nan, biliones nan, for one of his puppets, pa un di su one of marioneta, the most, the biggest billionaire on earth, un di e bilionarionan mas grandi riba tera, to set up pa e por a AI inteligensha artifisial. so they can see everywhere everything. Pa nan por mira tur kos, tur kaminda. Who runs it? What's his name again? Bill Gates. No. No, this is the next one. The next one. Elon Musk, oh, brother. Not only Elon Musk, they have a next fellow who working with Elon Musk. Elon Musk. You can see him right here. Yes, thank you very much. You can see him right here. Bo ta mir'é ei riba nan. Yes, he's right here. Okay. Yes, he's the one that Trump has given the order to set up AI Ta e el a duna e òrdu pa traha inteligensia artifisial. so they could have total control of everyone. Pa nan por tin total kontrol di tur hende. Now you can understand why God says in Revelation 13, Awor bo ta komprondé dikon Dios ta bisa den Revelashon 13, you can't buy and you cannot Bo por sell. kumpra ni bo por bende. Are you understanding that? Ta komprendiendo? Perfectly, brother. That's why Sister White said, buy what you can buy now and sell what you can sell now. P'esei hermano White ta bisa, Kumpra loke bo por kumpra ora aki, bende loke bo por Yourself. kumpra ora aki, prepara bo mes. Get in the country living. Bai biba den e kampo. Plant your own food. Planta bo mes kumida. Storage your things. Warda bo kos. Not only for yourself, No solamente pa bo but the mes. one them will be running out of the city to come to look for a place to hide. So, hendenan ku ta kore sali for di e siudat, nan ta bin buska yudansa serka bo. So you can sustain them. Kiko nan sostené nan? Because we are very close to the Sunday law. Pasobra nos ta hopi serka di e lei dominikal. Oh, yes, yes. Aha. We are very close to the Sunday law, Nos ta hopi serka di e lei dominikal. which is important. Kual ta hopi importante pa nos sa. It's sad to see this picture Ta tristu pa mira e imágen aki. because this is one of our leaders. Wow, grandi Dios. Esei ta tristu pa mira. Yes. Un di nos lidernan ta ei, nan ta duna man ku papa. Which is hand in hand. Nan ta man den man. And God is telling us clearly. Anto Dios ta bisa nos kla. And God wants us to understand. Anto Dios ke pa nos komprendé. As you see on the screen, you can read it too. It says it is a backsliding church. Anto e ta manera ta frase ki bini, e ta bisa ta un iglesia ku a kai. That lessens the distance between itself and the papacy. E iglesia ku ta hasi e distansia entre Roma i e iglesia berdadero ménos ta un iglesia kaí. Ta un iglesia kiko? Kaí. Kaí. Yeah. A kai. So we got we can less we can um lessen the distance between Roman Catholic Church organization. Yes. Nos no por hasi e distansia entre iglesia katóliko Yeah. i e organisashon. Yeah, no, sorry. We we must lessen. Sorry. Nos mester hasi ménos Yes. The um lessen the distance. e distansia. One moment. We Let me don't have to because I have lessen it. yes, sorry. We have to make it more, Yeah. make it more. We got to make it more wider. Yes. Let me put it like that. We have to make it more wider. Exacto. Yes. Keda leu feinan. Between the organization. Remember what I'm saying? The organization Se keda leu for di e organisashon of the Roman Catholic Church. di esta Iglesia Católico Romano. Not the people. No e hende. Because we got to profess to them about Christ. Paso nos tin ku prediká We na got to Cristo. call them out. Nos tin ku yama nan sali afó. But the system is corrupt. E sistema ta korupto. That's the problem. Esei ta e problema. Amen. That's what God is calling them out of. The Dios ta system. bisa nan sali for di e sistema katóliko ei. Yes, we can't hate the Roman Catholic people. Nos no por dal e e e hendenan ku ta di katolisismo. Remember what God is telling us Ki Dios a bisa nos in Revelation 18, verse 4. Den Revelashon 18, versíkulo 4. Come out of her, my people. Di nan mi pueblo. Are you understanding that? God have his people in there. Dios tin su hendenan den iglesia katóliko. But we are the one who have to go and call them out. Ta nos tin ku bai bai saka nan. Yes? Yama nan pa sali. Amen. So that is what we should be doing. Ta e kos nos mester ta hasiendo. Not holding hand and going in ecumenism Anto bai den ecumenismo ku nan. with them. We cannot do that. Nos no por hasi We can't join them in nothing. Join nan den nada. Because, yes, and the church is doing it. Anto iglesia ta hasiendo esei. Yes, they have invited them. You all have seen it. Nan a invitá nan, nos Wave their flags. Ku nan banderanan den Yes, welcome them in. Yama nan welcome den. Roman Catholic priests giving our universities. Katóliko iglesia den tin pastornan katóliko ta gewoon prediká den iglesia adventista. And yes, churches and universities. I tambe universidatnan. And giving them even studies of Theology. Evolution. Yes. I nan ta siña evolushon den e e universidatnan adventista. And our schools are being, many of our schools are being sustained by the state. Anto hopi di nos iglesianan ta estado ta sostené nan. So we got to be very careful, people. We got to Nos mester ta hopi cuidadoso, rumannan. Tread softly. Bai poco poco. God tell us clearly, and Trump has called this many, many times. Trump has said that you can see on the screen. Bo por mira riba e screen loke Trump a bisa. Welcome to the golden age. Welcome na e era di oro. Do you know what is the golden age? Bo sa ki ta e era di oro? Think, think. Huh? New world order, but more, more deeper. Let's go more deeper than that. The dark age. The gold, if I say golden age, what do you think about? Kiko bo ta pensa riba? You to go into a mine, go to the gold. Hmm? You have to suffer. Pues bo tin ku sufri. You have to go into a mine to dig, to dig gold. Bo tin ku bai No. mina pa bo koba saka oro? No, no, not that. No, no esei. Okay. No. Nos ta bai den e era Well, we coming to that. The dark ages will come. Persecution is going to come. So you got to be ready. Nos mester ta kla. mean that now the teachings of the church Awor e enseñansanan di iglesia. No. No. Yeah, the teaching of the school. Yes. Yes. Trump wanted the teachings of the Roman Catholic to go into the schools. That's why he joined in school and state. So state can control the schools to bring the Roman Catholic teachings in the schools. Yes, because he did want to put the Ten Commandments in the schools. That is not lawful. Because you have different denominations in the school. Because if you put the Ten Commandments in the school, if you put the Ten Commandments in the school, and the fourth commandment says, remember the Sabbath day to keep it holy. What do you think will happen with all Muslims, Jehovah's Witnesses, and things? It will bring chaos. Because their commandments is the catechism. Where says, remember the Sunday to keep it holy. And as your child is going to those schools, will say, no, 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 meneer. The Bible says the Sabbath. Here comes the confusion. Yes, the only thing the law of the world have to do is to keep those 6 last commandments. The government, Romans 13, Romans 13, the government have to uphold those 6 laws that he may see that the people may attend to those 6 laws. But the first 4 commandments, whoever meddles between those 4 commandments, telling you to not to worship God, but worship false God, worship the Pope, they don't have that right. You must tell them, Acts 5 verse 29. We ought to obey God rather than man. The state don't have nothing to say between the first and the fourth commandment. The first to the fourth commandment. You have to help to uphold the commandment from the 5th commandment to the 10th commandment. The 6th. Romans 13 showed that clearly. But now we see that they want to meddle Awor ku nos ta mira nan ke intermediá. With the first four commandments. I hunga ku e promé kuater mandamentunan tambe. And then they will be able Anto e ora nan lo ta kapas. To tell you. Pa bisa bo. Close down on Sunday. Sera riba djadumingu. No working on Sunday. No ta traha djadumingu. On the field. Riba e kampo. No washing cars. No, no, ah, no pue gasolin. Yes, because is Sunday is a day No of lava auto. rest. Sunday is a day of Pasobra rest. nan ta bai bisa bo, um, djadumingu ta un dia di sosiegu. And that is what they're trending for. Anto te ku nan ta bai p'e. Calling for Sunday. Nan ta bisa ta yama e lei dominikal eksistente. So we are very close, people. Nos ta hopi serka, rumannan. It's time to prepare Ta ourselves. tempu pa nos prepará nos It's mes. time to prepare your home. Ta tempu pa It's prepará time to kas. prepare others. Otronan tambe. Because they are calling for the Sunday law. Nan ta bezig ta preparando pa e lei dominikal. So we need to be ready. P'esei nos mester ta kla. Yes? So um there's many more slides. Um the sister will have to show you all of those slides. Tin Because hopi mas di e slidesnan, pero ruman lo tin ku mustra nos. we need time for all of these things. Nos mester di tempu pa tur e kosnan aki. But Yes. don't worry, you will be back again here. I really hope so. Okay, by God's grace. So we can go through it. Pa nos por pasa dor di dje. And the same thing with the same war which was in heaven, I e mesun guera ku ta tin den shelu, we see now happening on earth. awor ku nos ta mira ta pasa riba It's tera. about worship. E ta di ado, e ta en kuanto e adorashon, sí. It's about worship. E ta en kuanto adorashon. What did Jesus told Satan? Kiko Hesus a bisa As Satanas? Satan told him in Matthew um, 4, verse 8 till 10. A loke el a bis'é den Mateo 4, 8 te 10. He told him to bow down and worship him, and I will give you all of El a this. bis'é, Bana lo dia adorá mi, mi ta na bo tur kos. And we are on a on a mountain too. I nos tambe ta riba un seru. Yes, and Satan has offered Jesus all of it. El a ofresé Hesus tur esaki. But what did Jesus told him? Kiko Hesus a bis'é? Anyone knows? What is written? Ta para Someone can read it? Matthew 4, Les'é Mateo 4, verse 8 till 10. 8 te 10. Mateo 4, 8 te 10. Ta bisa, atrobe, dia, atrobe, diabel a hib'é riba un seru masha haltu mes, i a mustr'é tur e reinonan di mundu i nan gloria. I el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo si bo tira bo kurpa abou i adorá mi. E ora ei Hesus a kontest'é, Bai for di aki, Satanas, pasobra ta pará skirbí, Adorá Señor bo Dios i sirbi E so. E ora ei diabel a lag'é i mira, angelnan a bin i a sirbié. Amen. So what did Jesus told them? Yeah, and what more? Adorá Señor bo Dios. Adorá Señor bo Dios. Worship God thy God. Yeah, thy, the Lord thy God. I sirbi E so. Who do we serve? Ken nos ta sirbi? Pope. No. E No. Who then? Ken anto? Dios. God. Yes, not the Pope, No, not Trump, no, not Kevin Roberts, no Kevin Roberts, not J.D. Vance, no J.D. Vance, none of them. Niun nan. We obey God. Nos ta obedesé Dios. So if um they tell you to take those boosters and vaccines, Pues si nan bisa bo tuma e booster ku e vakuna nei, you must take it. bo mester tum'é. The body is the temple of God, right? Dios, God gave us the leaves of the tree. It's the healing of the nation. So we obey God. Pues nos ta obedesé Dios. Don't obey no one else Nos ta obedesé otro hende, but God. pero Dios. Yes? And we use the mind to worship God. Anto nos ta usa nos mente pa nos adorá Dios. So the body should be intact. Pero sí, e kurpa To worship God. intacto pa adorá Dios. Now let's see, because Laga nos wak. we're saying that um in heaven was a war. Nos ta bisa ku den shelu ta tin guera. You have an paper in front of you. Bo tin papel bo dilanti. Yes? I'm going to give you 10 minutes. Mi ta duna bo 10 You minuut. can um do it together as a group this side and that that one. Yes, and then you're going to fill it in. Anto nos ta bai yena e Yes, página. just watch the scripture. Djis wak e skritura. I'm going to give you a first example of that. Mi ta bai duna bo promé ehèmpel di esei. Um, tin algu mas. Okay, yes. Eigenlijk nos a parti un pa famia, pero e personanan ku ta nan so. Hermano ta pas'é tu. Tin mas hende ku no tin? Tin mas hende ku no tin? Ok. Yes, minutes? Yes? Abri, Huh? No. They can go ahead if they want. Sí, graba, no ta nada. Yes, because they go hear it just now too. Sí, so nan ta skucha djis aki tambe. Yes, it's this paper. E, estu, e estudio aki. Brother ta mustrando na e papel riba riba. Yes? Okay, now listen. You can do it together if you want, or you can do it alone, because it is very important. We're going to do this biblical and spirit of prophecies like always. Segun Bijbel, spiritu So you can profesia. get the whole sum what happened. Pa bo mira kiko a sosodé kompletamente. And you can see what is happening here on earth. I bo por mira tambe kiko ta pasando aki na riba tera. I'll give you an example. Mi ta duna un ehèmpel. Ok, ok. Nan ke un portrèt di e estudio. Yeah. No, I don't have no internet that we can send it. Ok, e ora mi ta bai hasi, wak, mi ta bai hasi asina aki, mi ta saka un portrèt di dje, anto mi ta mand'é pa Angeli òf Clary, anto di nan por proyekt'é riba dje. Sí, e dies minütnan nos ta bai ta bezig, to? Pero mi ta hasié pa nan. Yes, correctly. Okay, I will give an example. It says here on the paper, yes, we start right here. Yes. It start right here. It says the Bible tells us that heaven was a place of peace until one of the highest and the most beautiful angels rebelled. E ta bisa, Bijbel ta bisa nos ku shelu tabata un lugar di pas te na e momento ku un di e angelnan di mas bunita a rebeldiá. And then you have, it says, the prophet Ezekiel describes this angel. Despues e ta bisa, e profeta Ezekiel ta deskribí e angel aki. Lucifer. Lucifer. As an. Komo un. Then it have it there, point, point, who E ta bisa, covered. Punche, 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 punche. Despues ta bisa, And then the answer, you can find it in Ezekiel 28, verse 14. Yes? Sí. And then you got to look in the scripture. As you read the scripture, Ezekiel 28, verse 14, Ora bo ta lesa Ezekiel 28, 14. you will see that it says, Thou art an anointed cherub that covered. Bo ta mira e ta bisa ku bo ta un kerubin ungí. And I have set thee so. I ami a traha bo, kria bo asina. Says Jesus. Esta Jesus. Thou was upon the holy mountain of God. Bo tabata riba e seru santu di Thou Dios. hast walked up and down in the midst of the stones of fire. A kana bai bin entre e piedranan di kandela. And when you read it now on the paper, you see, Anto bo ta wak riba e papel. it says Lucifer as an what? Anointed what? E ta bisa, Yes. E pida pashi ei bo ta yena, Lucifer tabata un kerubin ungi. Yes. Pida pashi bo ta yena kerubin. Yes. And then you can understand who Lucifer was and all what happened. Yes, we will do that. 10 minutes and then we're going to come back to it. Yes. Yes. Mas e portretnan kaba ruman Sotis, Angelito pone e grabashon na pausa. Danki, hermana Maria. Clary a bisa algo?